السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Les mathématiques de la troisième année d'enseignement secondaire international. Donc aujourd'hui, nous avons la deuxième ou bien la deuxième leçon ou bien le deuxième chapitre intitulé les racines carrées. يعني الجذور المربع. Donc on passe à la page de la leçon. Donc, premièrement, la racine carrée d'un nombre réel positif. Donc, يعني جذر مربع عدد حقيقي موجب. Donc يعني ان ما عندناش جذر مربع لعدد حقيقي سالب. بالتالي ف la racine carrée, tout le temps, le nombre de la racine carrée, tout le temps doit être positif. On va commencer par des exemples. Le premier exemple, le nombre réel positif dont le carré est égal à 4 est 2. يعني العدد الحقيقي الموجب الذي جذر مربعه يساوي 4 هو 2. إذن qu'est-ce qu'on dit؟ On dit que 2, donc 2, هذا العدد 2 est la racine carrée, هي جذر مربع, est la racine carrée de 4, est la racine carrée de 4. يعني أنه أربعة، عندنا أربعة وعندنا 4 وعندنا 2. إذا فاش كنمشيو من 2 vers 4 كنقولو la carrée، وفاش كنمشيو في l'inverse كنقولو la racine carrée. Donc هذا هو الموضوع ديال اليوم. C'est ça la leçon d'aujourd'hui. La racine carrée 2 et la racine carrée de 4. وكنكتبوها على الشكل التالي. Donc on note la racine carrée de 4 est égale à 2. وكنكتبو, donc on écrit la racine carrée de 4 est égale à 2. C'est une racine carrée entière. علاش entière؟ لأن العدد اللي داخل la racine carrée, c'est un nombre entier، يعني عدد صحيح. Donc c'est une racine carrée entière. Le deuxième exemple, le nombre réel positif dont le carré est égal à 0,25 est 0,5. إذن العدد الموجب بحيث المربع نتاعو هو 0.25 هو 0.5، يعني أن 0.25 هو المربع نتاع 0.5. إذا on dit، شنو غادي نقولو؟ غنقولو 0.5 est la racine carrée de 0, est la racine carrée de 0,25. 0,25 est la carré ديال 0,5. 0,5 est la racine carrée de 0,25. وكنكتبوا la racine carrée de 0,25, la racine carrée de 0,25. وكنكتبوا أيضا la racine carrée de 0,25 est égale à 0,5. علاش؟ لأن 0,5 fois 0,5 est égal à 0,25. C'est une racine carrée. هنا قلنا c'est une racine carrée entière، هنا c'est une racine carrée décimale، عشرية. يعني في هذه الحالة، هذا المثال هذا، la racine carrée ديال عدد عشري، هنا العدد صحيح. نشوفوا le troisième exemple, le nombre réel positif le carré est égal 16 sur 49 est 4 sur 7. يعني المربع ديال 4 على 7 هو 16 على 49. اذا شنو غادي نقولوا؟ غادي نقولوا, on dit que 4 sur 7 est la racine carrée ديال 16 sur 49. وكنكتبوا la racine carrée ديال 16 sur 49. بجوجهم كندخلوهم في une racine. اللي كتب هكا خطا، مثلا خطا بحال هكا هكا، c'est faux، لان la racine carrée خصها تشد لينا البسط والمقام. On écrit ايضا، وكنكتبوا la racine carrée ديال 16 sur 49 est égal 4 sur 7. C'est une racine carrée. إذا شفنا la racine carrée entière, la racine carrée décimale, دابا la racine carrée rationnelle. يعني جذرية. هاد الأعداد الجذرية que nous avons vu l'année dernière, la huitième. Donc voilà, هادو هما trois exemples. يعني دابا on passe à la définition. بدينا ب des exemples, دابا غادي نصيغو la définition, يعني غنخرجوا التعريف انطلاقا من هاد les exemples. Soit A un nombre réel positif. علاش قلنا positif؟ باش ما نديروش العدد négatif داخل الجذر، لان حنا عرفنا بان الجذر ديال العدد négatif n'existe pas، ما كاينش. وبالتالي العدد اللي غنتكلموا عليه اللي خصو يكون داخل la racine carrée خصو يكون positif. دائما العدد اللي يكون هنا داخل الجذر خصو يكون positif. اللي دار عدد un nombre négatif, donc c'est faux. Ou nul, يقدر يكون nul، يقدر يكون كيساوي zéro, c'est-à-dire أن a supérieur ou égal à zéro، يعني a خصو يكون اكبر او يساوي الصفر. La racine carrée de a est le nombre réel positif dont le carré est égal, إذن est égal à a. Notez la racine de a. Le symbole, إذا هاد le symbole هذا، هاد le symbole وقتاش هما لقيناه، شنو غادي نقولو؟ غادي نقولو s'appelle la racine carrée. هذا c'est le carré وهذا c'est le racine carrée. هنا العدد il peut être négatif ou bien positif ou bien nul. هنا لا، العدد le nombre doit être positif ou bien nul. Donc هذه هي، وهذا c'est le contraire ديال هذا. كنمشيو من هنا ونمشيو. Donc voilà donc la définition. La remarque, دابا عندنا quelques remarques. غادي نتكلموا على la racine carrée d'un nombre négatif. Donc la racine carrée d'un nombre négatif n'existe pas. إذا جذر مربع لعدد سالب لا يوجد، n'existe pas. Exemple, la racine carrée de moins 9 n'existe pas. ما عندناش la racine carrée de moins 9، ولكن la racine carrée ديال 9 كاينه. La racine carrée d'un nombre positif n'est jamais négative. يعني عاوتاني في النتيجه la racine carrée لواحد le nombre positif ما عمرها كتعطينا في النتيجه نتاعها un nombre négatif. ما عمر نلقاو le résultat فاش نحسبوا la racine carrée، ما عمرنا نلقاو نتيجه ديال عدد سالب دائما. La racine carrée، دابا الشروط ديال la racine carrée، لداخل خصنا positif والنتيجه خصها تكون positive. L'opposé de la racine carrée de a avec a supérieur ou égal à 0, c'est moins la racine carrée de a. المقابل، كما المقابل ديال ناقص 7 هو 7، إذا المقابل ديال la racine carrée de a, c'est moins la racine carrée de a. L'exemple مثلا de l'opposé ديال la racine carrée de 11, c'est moins la racine carrée de 11. La remarque الرابعة, la racine carrée de 0 est égale à 0. إن 0 fois 0 est égal à 0. La racine carrée de 1 est égale à 1. Donc هادو جوج ديال الحوايج خصها تكون عندنا. وقتاش هما لقينا، بدينا كنحسبوا مثلا ولقينا la racine carrée de 1، غادي نحيدو la racine carrée ونحطو. Quatrièmement, à apprendre par cœur. هاد les racines carrées هادو خصنا نحفظوهم عن ظهر قلب. علاش؟ لان بهم كنخدمو، لان غادي نشوفو من بعد كاين des racines carrées qui se calculent وكاين des racines carrées qui se simplifient. كاين des racines carrées اللي كيتحسبوا هما هادو، وكاين des racines carrées ما كيتحسبوش، كيتسامبليفيو، غير كنبسطوهم. وكاين des racines carrées ما كيتحسبوش، مثلا la racine carrée de 13 ما عمر نقدروا نحسبوا هاد la racine carrée. الا بغينا نحسبوها كتخرج لنا يعني واحد العدد غير مضبوط في الفاصله، وبالتالي يعني ما كنقدروش نحسبوها بشكل مضبوط. مثلا دابا هادو لا، كيتحسبوا بشكل مضبوط. La racine carrée de 1 est égale à 1، عاد شفناها. La racine carrée de 4 est égale à 2. علاش 2؟ لان 2 fois 2 est égal à 4. La racine carrée de 9 est égale à 3، لان 3 fois 3 est égal à 9. La racine carrée de 16، بغيت نعرفها شنو، خصني نقلب شكون هو العدد اللي غادي نملتيبلييه في نفسه غادي يعطي 16, c'est 4. C'est quoi le nombre que je vais multiplier dans le même وغادي يعطينا 25؟ C'est 5. اذا هنا 6، هنا 7، هنايا 8، 8 fois 8 est égal à 64، 9، 10 fois 10 est égal à 100، 11، 11 fois 11 est égal à 121، 12، 12 fois 12 est égal à 144، وعندنا 13 fois 13 est égal à 169، وعندنا 20 fois 20 est égal à 400. وكاين d'autres، ولكن هادو les plus utilisés، هادو كيتستعملوا بزاف. Donc اللي ما فهمهمش يحفظهم par cœur puisque ils vont faciliter la tâche، غادي يسهلوا la résolution ديال les exercices ديال les racines carrées qu'on va voir dans quelques instants. غادي نشوفوهم بعد لحظات. غندوزو la page suivante. La page suivante، غادي نديرو l'application ديال هادشي اللي شفنا. اذا simplifier les nombres suivants. اذا هنا simplifier، simplifier يعني انه فاش كنقولوا simplifier يعني كاين اللي غادي يتحسب وكاين اللي ما غاديش يتحسب. Donc on va répondre على هاد la question. اذا عندنا هادي c'est la racine carrée entière. اذا هادي c'est une racine carrée entière، هادي c'est une racine carrée rationnelle، هادي rationnelle، هادي entière ولكن في واحد la ration، هادي décimale و rationnelle في نفس الوقت، décimale rationnelle، هادي entière ولكن rationnelle في نفس الوقت. اذا هنا شنو هو العدد اللي غادي نضرب في نفسه غيعطينا 144؟ C'est 12. اذا la racine carrée de 144, c'est 12. La racine carrée de 1 sur 9, c'est 1 sur 3. علاش؟ لان 1 sur 3 fois 1 sur 3 est égal à 1 sur 9. La racine carrée de 16 sur 25, c'est 4 sur 5. La racine carrée de 3 sur 81، 3 ما عندهاش la racine carrée، غادي نخليها، ولكن شكون اللي غنحسب ليها la racine carrée؟ هي 81، c'est-à-dire 9. وهنايا عندنا اختزال حيت غادي نختزلو par 3، تعطينا 1 sur 3. هنا la racine carrée ديال هادي غتعطينا 0,6 و la racine carrée ديال المقام 0,5، وغادي تبقى هكاك. ولا بغينا نضربو هنا في 10 وهنا في 10، تعطينا 5 على 6، 6 sur 5. هنا la racine carrée كاينه عند البسط، غادي نحسبوا la racine carrée ديال البسط، غتعطينا 11 و 4 غتبقى 4. هنا خطا اللي دار جوج، لان ال racine carrée ما وصلش للمقام. هنا هاد الاخطاء كترتكب. كاين اللي كيدير العكس عاوتاني، كي كتكون la racine carrée مثلا شاده البسط والمقام وكيدير مثلا 4 على 25. اذا هنا حتى هذه خصك تعطيها la racine carrée ديالها. علاش؟ لان العدد il est à l'intérieur ديال la racine carrée. La propriété suivante: le carré d'une racine carrée. Le carré d'une racine carrée. حنا شفنا قبيله بان le carré, c'est le contraire de la racine carrée. مثلا فاش كنمشيو من 4 ل 16، هنا شنو درنا؟ درنا un carré وهنايا درنا une racine carrée. Donc هذا هو دابا المقصود من هذا. دابا الا كان عندي واحد، دائما le carré كيهرس la racine carrée و la racine carrée كتهرس le carré. مثلا عندي هنا la racine carrée d'un carré، غادي يمشي le carré مع la racine carrée وغادي يعطيني a، soit يكون le carré من الداخل ولا من برا، و soit تكون la racine carrée à l'intérieur و le carré او لا à l'extérieur. دائما غير كنلقى le carré مع la racine carrée، بحال اللي كن simplifier وكنلقى العدد اللي كاين في l'intérieur. اذا هنا واحد le cas exceptionnel، هذه حاله خاصه. هنا هاد le carré حنا كنعرفوا واحد العدد سالب، الا درنا ليه le carré كتمشي داك le signe. مثلا ناقص 5 au carré هي 5 au carré، لان هاد le moins كيت simplifia، كيولي كيتحذف. علاش؟ لان عندنا الاس est un nombre pair. فاش كيكون impair كنحتفظوا ب le moins. مثلا moins 5 à la puissance 3 est égal à moins 5 à la puissance 3، كنحتفظوا ب le moins لان الاس il est impair. اذا هنايا هادشي علاش هاد le moins il n'a pas de rôle، ما عنده حتى دور، وبالتالي غادي يمشي وغنرجعوا لهاد الحاله هادي. دابا on va donner des exemples. عندنا la racine carrée d'un carré، اذا شنو le résultat؟ C'est 3. عندنا هنا la racine carrée d'un carré و le moins، le moins شفنا في هذه الحاله كيمشي، وبالتالي le résultat c'est 11. عندنا la racine carrée وعندنا le carré، اذا le résultat c'est 5 sur 2، حيت la racine carrée d'un carré كتمشي. هنايا عندنا le moins كيمشي، وعندنا la racine carrée و le carré كيمشي، وكيمشيو الاقواس، وكتبقى ليا 6 sur 7. Voilà, donc remarque importante, عندنا moins 7 à la puissance 2 au carré, c'est la même chose différent. هنا علاش؟ لان حنا في البدايه nous avons dit que ما عندناش la racine carrée d'un nombre négatif. اذا هذه normalement هذه اصلا خطا في الكتابه، هذه normalement ما خصهاش تكون اصلا، لان ما عندناش une racine carrée d'un nombre négatif، وبالتالي هذه différente هذه. اذا هنايا الا كانت عندي moins 7 هنا كتعطينا 7، déjà شفناها. هذه n'existe pas، هذه n'existe pas لان ما عندناش la racine carrée de moins 7. Sixièmement, غنمشيو دابا sixièmement, la résolution de l'équation x carré est égal à a si a supérieur à 0. اذا كان عندنا واحد العدد موجب قطعا، اذا l'équation x carré est respectivement équivalente à. اذا فاش كتكون عندنا هاد l'équation شنو كنديرو؟ عندنا x carré كنرجعو ل a لهاد الشيء، كتعطينا x carré moins a est égal à 0. كنعملوها على شكل متطابقة هامة، حيت عندنا x carré، هاد ال a déjà شفناه قبل لحظات، c'est la racine carrée de a au carré. اذا دابا عطاتني متطابقة هامة، غادي نعملها x moins la racine carrée de a fois x plus la racine carrée de a. غادي donc كتعطينا x moins la racine carrée de a est égal à 0 ou bien x plus la racine carrée de a est égal à 0. إذن x est égal à la racine carrée de a ou x est égal moins la racine carrée de a. إذن شنو هما الحلول؟ Donc cette équation admet deux solutions. إذن هاد المعادلة كتعطي يعني جوج ديال الحلول، عطاتنا جوج الحلول، هي la racine carrée de a et moins la racine carrée de a. Donc وقتاش ما لقينا واحد l'équation بحال هاد الشكل، كنخرجوا la racine carrée ومن بعد كنحلوها، وكنلقاو جوج ديال les nombres opposés, comme nous avons déjà vu في واحد la propriété. Donc on passe à la page suivante. Application. Résoudre l'équation suivante telle que x est un nombre réel. اذا هنا هاد l'équation كيمكن نحلوها بنفس الطريقه. اذا شنو غادي نديرو؟ غنعملو ب 3، donc تعطينا x carré moins 5 est égal à 0. Donc 3 x moins la racine carrée de 5 fois x plus la racine carrée de 5 est égal à 0. Donc x moins la racine carrée de 5 est égal à 0 ou bien x plus la racine carrée de 5 est égal à 0. إذا شنو هما les solutions؟ الحلول عندنا moins la racine carrée de 5 ou bien plus la racine carrée de 5. Donc l'équation الثانية عندنا x 3، donc هذه هي la solution، انا حليتها هنايا. Voilà, donc la solution هي هذه هنايا، تعطينا هنا moins 5 وهنا 5، moins la racine carrée de 5 وهنا la racine carrée de 5. شنو هما les solutions؟ Moins la racine ou bien la racine carrée de 5. Déjà خصنا نحلوها هنا، انا حليتها هنايا. Donc on passe à septièmement, extraire un carré parfait. La propriété: soit A et B deux nombres réels positifs non nuls. يعني شي مرات كنلقاو بحال هاد الحالة هادي، داخل la racine carrée كنلقاو واحد le nombre عنده le carré وواحد le nombre ما عندوش le carré. شنو كنديرو؟ اذا هادي شنو غتعطينا في le résultat؟ اذا وقتاش ما لقينا بحال هاد l'exemple كنخرجوا. اذا هادي شنو غتعطينا؟ La racine carrée de a au carré fois la racine carrée de b. La racine carrée de a au carré كتعطينا a، و la racine carrée de b كتبقى la racine carrée de b. علاش؟ لان ما عندناش sous forme de carré. هادي عندنا sous forme de carré، ال carré مع la racine carrée كيمشي وكيبقى لنا داك le nombre، كيما شفنا في l'exercice suivant ولا la propriété. B بقات داخل le carré، علاش؟ لان ما قدراتش تخرج من le carré. علاش؟ لان ما عندناش le carré نتاعها، ما قدراتش تخرج من la racine carrée. هادي قدرت تخرج، la a خرجت من la racine carrée. علاش؟ لان استطعنا نديروها على شكل carré. غادي نشوفوا des exemples. عندنا هنا 3 au carré fois 7. 3 au carré غتعطينا 3، ولكن 7 غتبقى la racine carrée de 7. عندنا هنا 7 à la puissance 2، اذا à la puissance 4 نقدر نكتبوها 7 au carré fois 7 au carré fois 2. 7 au carré كتعطينا 7، 7 au carré الاخرى غتعطينا 7، غتخرج من ال carré وغادي تبقى لنا 2، وهذه 7 fois 7 49، اذا 49 la racine carrée de 2. هنايا 49، 49 نقدروا نكتبوها au carré. شنو نكتبوها؟ على شكل 7 au carré fois 5. هاد 49 c'est 7 au carré، اذا 7 au carré غتعطينا 7 fois la racine carrée de 5. هنا عندنا هذا au carré، هذا au carré، هذا لا، هذاك اللي au carré كيخرج من الجذر، هذا كذلك عنده le carré، اذا غنخرجوه من الجذر. 3، le 3 لا، غتبقى داخل الجذر. علاش؟ لان ما عندهاش le carré. وهذه غادي نحسبوها 2 fois 5 est égal à 10 la racine carrée de 3. هذه هي la simplification تاعها. هنا هاد 5 à la puissance 3 غادي نكتبوها 5 à la puissance 2 fois 5. هادشي شفناه في الاس، في les puissances. Donc هنا عندنا جوج plus 1 égal 3. وزعناها لان باش نحصلوا على عدد au carré، باش يمشي le carré مع la racine carrée. اذا شنو غتعطينا؟ هذا عنده le carré، غيمشي مع la racine وغتبقى لنا la racine carrée de 5. هادي جاتنا عدد ما عطاوناش بحال هادشي، اذا حنا خصنا نبينوها. اذا خصني نقلب على واحد العدد من دوك الاعداد اللي شفنا قبيله، من هادو، يعني نقلب على واحد العدد اللي كيتحسب ليه la racine. اذا شكون هو؟ Bien sûr, c'est 9. انا كنعرف بان 45 c'est 9 fois 5. 9, c'est la racine carrée de 3 à la puissance 2 fois 5. هادي غادي نحسبها، غتعطينا 3، الاخرى غادي تبقى. Voilà. اذا شنو درت هنايا؟ J'ai simplifié. هنايا يعني فاش كيكون عندي واحد la racine carrée كتحسب، مثلا 49 كنحسبها، ولكن الا ما كانتش كتحسب، مثلا كما شفنا دابا، مثلا 8، 8 ما عنديش واحد العدد اللي نضربو في خوه يعطيني 8. اذا شنو كنحاول؟ نحسب واحد الجزء. اذا كنعرف بان 8 هي 4، 4 في جوج، اذا غنحسب ديال 4 ونخلي جوج. يعني هنا كان بحال كنحسب جزئيا، je calcule partiellement, donc كتعطينا 2 la racine carrée de 2. Donc on passe à deuxièmement, les opérations sur les racines carrées. Produit de deux racines carrées. اذا جداء ديال جوج les racines. فاش كيكونوا عندنا جوج les racines carrées، كيفاش غادي نديروا الجداء نتاعهم؟ عندنا racine carrée fois racine carrée. اذا شنو هي la règle؟ La règle كتقول اننا كندخلوهم في جذر واحد. اذا la racine carrée de a fois la racine carrée de b est égale la racine carrée de a fois b. بحال كنشركوا ليهم داك الجذر، كيكونوا معزولين، من بعد نقدروا ندخلوهم، نقدروا نخرجوهم على حسب شنو بغينا حنا. يعني الا كانت عندي هذه كنمشي لهذه والعكس صح. Donc on va faire un exemple هنايا ديال هذا الاخر. Donc عندي هنا la racine carrée de 5 fois la racine carrée de 3, c'est-à-dire est égal la racine carrée de 5 fois 3 est égal la racine carrée de 15. La même chose هنايا، هاد ال moins غادي نحتفظ بها. عندي القاعده كتقول انني نديرهم dans une seule carré, donc racine carrée. اذا 7 fois 2 est égal à moins la racine carrée de 14. هنا عندي ال moins غادي ناخدو نخرجو على برا، وعندي نديرهم هادوك ثلاثة في racine وحدة، جوج، 2 fois 5 fois 10. اذا ثلاثة، لأن تقدر تكون عندي la racine carrée de a fois la racine carrée de b fois la racine carrée de c est égal la racine carrée de a fois b fois c. هادشي اللي طبقناه هنا. اذا دابا غادي نحسب هادشي، غتعطينا ناقص 2 fois 5 est égal à 10، اذا est égal à 10 à la puissance 2. اذا وانا كنعرف بان la racine carrée d'un carré كتعطينا moins 10، كتمشي la carré مع la racine carrée. اذا هذا هو le résultat. Quotient، شفنا الجداء، دابا غنشوفوا القسمه ديال les racines carrées. القاعده شنو كتقول؟ الا كان عندنا a positif non nul، ولكن b خصو يكون، لا، a يقدر يكون nul لانه في المقام، ولكن b ما خصوش يكون nul، لان في المقام ما عمرنا كنلقاو le zéro. اذا هنا القاعده اش كتقول؟ كتقول اننا نقدروا نشركوهم في une seule racine carrée. كما شركناهم في الضرب كنشركوهم في la. في la division. Exemple, مثلا عندي la racine de 12 sur la racine de 3 est égale la racine de 12 sur 3 est égale la racine de 4, لأن 12 sur 3 est égal à 4, est égal à 2. لو كان ما درنا هاد القضيه ما غاديش نخرجوا la racine carrée, ولكن هاد هنا دابا نفعتنا اننا هاد la règle هادي, la règle الاخرى كذلك. اذا هنايا في le même exemple غنشركوهم في جذر واحد, 75 sur 5. إذا 75 sur 5 est égal moins la racine carrée de 15, la racine carrée de 15. Donc voilà, donc هادي c'est une règle qui est très importante. دابا on va voir rendre le dénominateur rationnel ou supprimer le radical au dénominateur. يعني هنا كنحذفوا الجذر من المقام. اذا عندنا اذا كانت عندنا la racine carrée de 1 sur b غادي تساوي, غادي نوزعوا les racines carrées, غتكون هي 1 sur la racine carrée de b, وكيمكن نضربو هنا في racine carrée de b وهنا في racine carrée de b, غتعطينا la racine carrée de b sur b. غادي نشوفو في l'exemple. هنايا عاوتاني العكس, هنايا عندي la racine carrée في المقام, بغيت نحذفها, شنو كنضرب؟ هنا في la racine carrée de b وهنا في la racine carrée de b, غتعطيني la racine carrée de b, و la racine carrée de b fois racine carrée de b غتعطينا b. اذا غنشوفو l'exemple, عندنا 1 sur la racine carrée de 1 sur 7, اذا هي 1 sur la racine carrée de 7. Je vais multiplier هنا par la racine carrée de 7 وهنا la racine carrée de 7, غتعطينا racine carrée de 7 وهنايا 7. إذا qu'est-ce que j'ai fait؟ Supprimer la racine carrée ديال le dénominateur. La même chose هنايا, غنضرب هنا في la racine carrée de 5 وهنا racine carrée de 5, غتعطينا 2 la racine carrée de 5 sur 5. هنا غنضرب في la racine carrée de 11, racine carrée de 11, غتعطينا 3 racine carrée de 11 sur 2 fois 11. إذا غتعطينا 3 la racine carrée de 11 sur 22. La dernière propriété, expression du conjugué, المرافق. إذا هنا عندنا ما يسمى بالمرافق, كذلك هو لحذف الجذر من المقام ولكن بطريقة le conjugué. إذا pour supprimer le radical au dénominateur, on multiplie le numérateur et le dénominateur par le conjugué du dénominateur. يعني باش نحذفوا الجذر من المقام كنضربوا البسط والمقام في المرافق نتاع المقام. مثلا le conjugué ديال a moins b, c'est a plus b. Le conjugué ديال a plus b, c'est a moins b. Le conjugué مثلا ديال la racine carrée de 1, de 2 moins 1, le conjugué نتاعها هو la racine carrée de 2 plus 1. اذا هذا conjugué هذا وهذا conjugué هذا. هادشي اللي غنشوفوه هنا. دابا انا باش نحذف la racine carrée من المقام شنو خصني نضرب؟ نضرب في ال conjugué. شنو هو ال conjugué هذا؟ هو la racine carrée de 2 plus la racine carrée de 5, هذا كيتسمى le conjugué. اذا نضرب الفوق والتحت. اذا كانت عندي لتحت la racine carrée de 2 moins la racine carrée de 5, je vais multiplier par la racine carrée de 2 plus la racine carrée de 5. هذا اللي ضربت فيه كيتسمى le conjugué ديال المقام, ضربت فيه الفوق والتحت. علاش ضربت لتحت فيه؟ باش كيعطيني متطابقة هامة, identité remarquable. اذا هنا غادي في البسط غادي يبقى هو هو, donc la racine carrée de 2 plus la racine carrée de 5. في المقام غادي يعطينا la racine carrée de 2 au carré moins la racine carrée de 5 au carré. Donc 3 fois la racine carrée de 2 moins la racine carrée de 5, هنا غتعطينا 2, هنا moins 5. إذن le résultat غيعطينا moins 3, moins 3. إذا هنايا انتقلنا من واحد le dénominateur فيه الجذور ولكن باستعمال le conjugué on a supprimé la racine carrée. Donc le résultat غتعطينا moins la racine carrée de 5, وهنايا غتمشي 3 par 3 وهاد le moins غادي يطلع الفوق, والنتيجه غتكون la racine carrée de 5 moins la racine carrée de 2. علاش؟ لان هاد ال moins غادي ياثر على هادي وغادي تقلب, وهذه هي. اذا حذفنا المقام في مره كاع, ماشي غير حذفنا الجذور من المقام, شي مرات كيتحذف complètement, كيبقى هنا واحد. Voilà, c'est la fin de la séance. مازالنا d'autres exercices غادي نديروهم pour bien comprendre هاد la leçon. Voilà, je vous remercie.